Hola mis Javis, ¿cómo están? Hoy día les traigo mi colección de slimes. Voy a ir uno a uno mostrándoselos. La mayoría la mayoría es comprado y la minoría es hecho. Primer slime. Este es comprado y está súper riquísimo. De hecho está en la lista de mis casi favoritos porque no me gusta porque se corta. Le eché brillantina, o sea, pelotitas que brillan. No sé si lo notaron. Y está súper rico. Bueno, el segundo de ellos es el azul. Este azulino pequeñito que está acá. También es comprado y se tira unos peditos. Escuchen. No lo estoy haciendo yo. Ahí se tira una hora. Uy, qué grande. Ya, bueno. Se me quedó un poquito de slime. Bueno, ya lo vamos a sacar. Ya lo saqué. Tú no eres slime. Y eso es lo que no me gusta del rojo. Bueno, ya, cambiamos el tema. Estamos con el azulcito. Este es como gelatina, slime gelatina. Esta es la que no me gusta porque se queda tieso por un año, 1500 años. Y no se estira para nada, de nada, de nada, de nada del mundo. Por ejemplo, algo así. No se estira nada de nada. Así que no está en la lista de los que me gustan. Y se rompe. Ya, bueno, ya. El tercer slime es este, el turquesa. También es comprado donde los chinos, pero está súper riquito. Y está súper rico. Está en la lista de mis casi favoritos igual que el... Nada. O sea, está por poco llegar a los favoritos, pero está exquisito. Así que pongámosles de 10 un 6. Al rojo le puse de 10 un 5. Al azul de 10 un 3. Hasta ahora. Este slime es comprado donde los chinos. El cuarto slime es el amarillito. Este slime también. No es comprado. Sí es comprado. No. Bueno, les cuento la historia. La historia... Oh, miren, se quedaron las pelotitas abajo. La historia de este slime es... En una de esas pelotitas squishy, que salen globitos, la mira azul y adentro traía... Suena, no sabía. Traía esta cosita y de un día para otro hice una bolita tan grande que ¡puf!, explotó. Y me di cuenta que quedó todo manchado. De hecho, llegaba hasta acá cuando lo ordené. Tanto, después se me cayó. Se me cayó. Y me quedó poquito, miren. Más o menos. Me quedó... Ay, no. Después de guardarlo y de decir, ay, no. Me quedó todo esto. ¿Ven? Ahora, este slime... Adivinen. ¿Qué era? Este slime. Y es comprado de los chinos. Y eso es lo mismo que el verde. Está re exquisito. Está súper bacán la cuestión. El slime. Pero digámosle de 10, un 9. Porque está un poco duro. Ahora este, que es el último. Creo, sí, el último. Este slime está súper rico. Ay. Y adivinen, ¿es comprado o hecho? Adivinen. Al último del video se los diré. ¿En serio? Malo. Este de un 10 le doy un 1500 porque está súper rico y les contaré la historia. Bueno, la magnífica historia es que... Wow.
los vecinos se están metiendo boche, ya no importa. Yo hice este slime con una amiga llamada Trini. Ay, por cierto, vayan a nuestro canal de yo y ella que se llama Trini vs Javi, expectativa versus realidad. Hasta ahora borramos los videos porque salieron fail. Pero está súper rico. Cae de a poquito porque se está secando, pero le echaré crema o jabón de Soy Luna. Es el que parece para, o sea, sirve para hacer slime. Algún día les mostraré. Y es el transparente, no sé si lo tengan en su casa, pero sirve perfecto. Con la receta de, parece que era en un bol, echar el jabón. Bueno, ya, ese es otro tema. Lo hicimos con Ariel, espuma de afeitar, Lisofort, cola blanca, cola. ¿Qué era más? A ver, témpera. Y la brillantina se la echamos al último. Yo le eché pelotitas, ella no quiso. Ella lo dejó azulcito porque este antes que tenía color chicle, ese que venden en una cajita, y ella lo había hecho de color rojo, no, salmón. Y así nos quedó. Bueno, a mí me quedó así. No sé si se aprecian las pelotitas. Lluvia de slime. Y así me quedó a mí. Miren. El slime se quiere comer la cámara. No se ve. Ahí está. Se quedó pegado. Ahí está. Ya, y esa sería la historia de este slime. Después compramos más silicona, o sea, cola fría o cola blanca, como le digan en su país. Y hicimos más, pero nos quedó fail, chicos. Yo lo hice separado para ver si funcionaba, porque si no, ¿para qué iba a hacer? Y una mitad me quedó bien y la otra de la misma silicón, o sea, cola fría, me quedó fail. Es como que quedó como algo así, pero imagínense, seco y lleno de tierra. Y la otra mitad me quedó perfecto, como Mía y Ala. Por cierto, vayan a su canal que está súper genial. Jocho. Bueno, Jochito ya se fue. Regresemos con el tema. Había quedado súper fail y uno perfecto. Oh, Lucia. Este como que tú puedes hacer algo así, mira. No creo que ahora me funcione. Pero ya, los esparcimos. Ya lo esparcí un poquito, pésimo. Pero no importa. Y miren, estas burbujas son mis favoritas. Porque podría ser un video satisfactorio con este slime. Y creo que ya saben la respuesta si fue hecho o comprado, ¿verdad? Bueno, déjenme en los comentarios si adivinaron. Porque miren que ya le di la pista suficiente y le di la respuesta. Así que recuerden suscribirse, darle like. Ah, y con los que les decía, vayan al canal de Mía y Ala, que es una niña súper genial. Y suscríbanse a su canal, ya que está súper padre su canal. Está genialísimo, así que vayan, suscríbanse y vean todos sus videos. Sus slimes son perfectos, no sé cómo no me quedan a mí como los de ella, así que suscríbanse al canal mío y al de ella. Así que suscríbanse a nuestros canales, perdón, al de Mía y Ala, al mío. Y si quieren suscríbanse, no sé, no es obligatorio, pero es gratis. Y recuerden suscribirse a mi canal y darle like a mis videos. O si quieren no le den like, pero suscríbanse, por favor, que tenemos que llegar aunque sea a los 30 likes. O sea, a los 30 suscriptores. Así que vayan, vean el canal de Mía y Ala. Si les gusta, suscríbanse. Si no, no sé, ustedes toman la decisión. Y si les gusta mi canal y les gustan mis videos, obviamente suscríbanse. No pierdan el tiempo. Ya tenemos que llegar a los 30 suscriptores. Rusia, ¿qué estás haciendo? Mi gata está durmiendo de una forma súper, mega, ultra rara. Y recién estaba como pegando patadas, güey. O sea, sorry, perdón por interrumpir. Mi gata me distrae. Y suscríbanse a los canales. Si ustedes quieren se suscriben, si no, no. Bueno, eso sería toda mi colección de slime. Suscríbanse al canal y denle like a mis videos. ¡Chao!